Shooshanqete angasi lowo geeshsha diriirte no, reyote diikkitinona heeshshote massagganno. Rahe dimaggannohe, atiwa giddorono dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Yesuusi baxilleho cubbinkera reyinoho. Ammannisiha ikkiro lubbote xagichoho. Maganu shaqqilleho mallaada diegenneho. Mootichu baxantinoe roduuwi, amuwi, annuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Maganu kaa'leenna tenne doogoyi Maganu qaale xiinxalla hananfummonku 2 3 agani rosubba la'noommo. Umita gunde layinkita settikki rosi aana tewo hee'noommota qaagginanni. Xa hananfe hee'noommo 3 agani rosi yaannohu mittimma Yesuusinni yaanno 3 agani birxichooti. Hakkuyi giddo addi addi lamala lamalate birxichubba la'nanni xaa geeshsha keeshshinoommo. Mootichu fajjoyi techono xiinxallonke assineemmohu Paaster Beyyene Baraasiu Leewikkawo. Qeesichu Beyyene Kanaadaho Edmonton yinanni katamira no. Anino Atikilti Isaayyaasi yaamameemmo. Wodiidi Koorira Deegu yinanni katamira hee'neeti togoonni xiinxallinanni hee'noommohu. Techo xiinxallonke birxichi yaannohu ammanate mittimma Unity in Faith yitawo birxichooti yaanno birxichooti. Konni aana noonke xiinxallo hanafankera albaanni Maganu addi asse kaa'laonke maassi'raonke gede ane ledo Magano huucci'neemmo. Annankenna Mootichanke bayiru baxillikki, bayiru agarooshshikki, eltokkinna kaa'looshshikki daafira galaxxineemmo. Mootichankenna Annanke tenne xiinxallono maassi'rootto daafira duuchu roduuwi ledo ate hedo xiinxallate kaayyoottonke daafira galaxxineemmo. Techo xiinxallonke addi asse maassi'rattora Annankenna Mootichanke ate hedo calla soqqammammora Ayyaanu Qullaawi ninkeno macciishshaanonke daa''ataanonke baalanka massagaonke gede kaa'lattonkera huucci'neemmohe, galaxxineemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Roduuwa, tenne lamala xiinxallonke birxichi ammanate mittimma yaannoha ikkinota qaangeemmo. Techo xiinxallora qummeessa ikkitanno Maganu qaali base noohu soqqamaasinete looso fooliishsho 4 kiiro 12 aana ikkitanno togo yitanno. Gatono wolu ayinnino dino. Gantammora mannaho uyinoyinke su'mi gordu woroonni wolu dinona yaanno. Galagale nabbaweemmo. Gatono wolu ayinnino dino. Gantammora mannaho uyinoyinke su'mi gordu woroonni wolu dinona yaanno. Konni aana addi addi xa'mo qeesichaho kayisanna hattoonni xiinxallonke sunfeemmoha ikkawo. Anfoommonte gede baalunku Maganu manni mittimma hasiissawota, togoo mittimma aana mayi mayi qarri kalaqamaaronna hakkoyeno hiissine tira hasiissaaro xaa geeshsha xiinxallinanni keeshshinoommo. Maganu mine mannu baalunku baalunku coyi aana baalunku Maganu qaali hedo aana mittu laooshshi mitte hedo hee'ra hoogasira dandiitanno, diheedhannosi. Mannu addi addiha ikkinonte gede addi addi egennoyi addi addi dani hee'raha ikkinonte gede laooshshunna wodanchate babbadooshshi hee'rasira dandaanno. Kayinnilla guma guma ikkeyo coyi aana mittimma ammanayiti wodanchayiti heedhankera hasiissawota Maganu qaali kulawonke. Konni aana umi xa'mo'ya ikkitawo paaster, gato Yesuusinni yaanno Maganu qaalina konni aana xawishsha aattonke. እሺ ወላይቶንተ ገደ ክርስቲያኑ በዓሉ ክርስቶስ አማኔው ባሊ baala timirtenni mitto ikka hoogate dandaanno. Xa Magano ammaneyo manni mereero qaalu huwata addi addita ikkase dandiitanno. Baalu qaale huwatawo doogo mitte dikkitino. Addi addi egenno noonkereeti. Addi addi xiinxallo noonke. Beetekiristaanete giddo mittu PhD digire macarrashuta afi'no. Mitu tonaa lame kifileno gudeyokkihu no. Baalu mitteenniiti magansi'neemmohu, maxaafa tirreemmohuno, xiqise nabbambeemmohuno mitteenniiti. Noonke egenno taalo dikkitino. Noonke qaale tirreemmo garino mitto hoogate dandaanno. Tamaartiyorino nafa addi addi ayinete hedo heedhansara dandiitawo. Teuu laana mitto ikkate dandiineemmo. Kayinni baalunkun baalanka mitto assitawo timirte wo'miteyo. Tamaarrohuno tamaarrokkihuno miyaatino labbaahuno Yesuusa ammanehu maxaafa ammanehu baalu addi addi ayinete beetekiristiyaane haraahu baalu mitteenni beeqqawoti beeqqawo halaali no. Likkete sabbankayi wote ameen yaanno halaali no. Badooshshenke agurre hattee mitte assitaanke timirte aana uurrine hattee wolootaho kulateeti hasiisawo. Ikkina badooshshinke aana calla mimmitu ledo giwammayi karakkarrayi yanna gudate dihasiisawo. Badooshshunkunni mitte assitaanke timirte roorta seekkine la'nummo. Honsawo anga kiristiyaanu baalu ammanaati baala kiristiyaana mitto assitawo timirte wo'miteyo. Hattee mitte assitaanketa agurre loote ninke koye badooshshinke aana calla hasaambanniiti yanna gundeemmo. Hakko heero badooshshinke noo gedeeho. Ninke badooshshinke aana calla hasaambanni badooshshinke aana kawanna ka'a hinganna Maganu loosi daafurate dandaanno. Loosate loonsammora uyinonke looso loonsummokkinni gantammora dandiineemmo yaate. Na baalanka mitto assitaanke timirte giddo mitte wona yitto timirte Yesuusi gatisaancho ikkiyota. Yesuusi gatisaanchoho waannata kiristiyaanaho umo ikkiteyo timirte guma ikkiteyo timirte ayeti Yesuusa kiristiyaanu dagate kulawo dagate wole dagara haare kulaworichi wole waannurichi Yesuusaati. Yesuusi ledo amadameyorichooti. Beetekiristiyaane sabbakkawo isooti. Maala uddire dayita. Heeshshosi tenne uulla aana heerita. Masqalu aana sutamita. Iimira harita. Reyo qeele waamma qeele iimira harita. Iima mare xa Maganunna mannu mereero uurre xaa geeshsha ninke cubbira cubbi daafira mereero uurre ninke daafira loosayi no. Galagale tenne alame daannota wole nooni waanna difeeti tenne waanna tenneeti alame haadhe fulleemo na Pheexiroosinna Yohaannisi beete maqidasete waalchira ofolle huuccirannoha la'yo tegi beetekiristiyaane hadhayi heedhe hosse uurre dandaannokkiha naaficha hakku xaansa beetekiristiyaane e'ayi heedheenna wolootu huucciraa gedensawiino saante uyita hede huucciriyo mayyee huucciriyo dafo Yesuusi daafira yee huucciro uuyye hudiroommona yee huuccirikki digate. Pheexiroosinna Yohaannisi wolootu gede saante tugge sa'aare dikkiteyo. Nugusu ooso. Nugusu ooso lame saante onte saante duyita. Hakki saioreeti insawiinni hansayi. Pheexiroosi wolootu gede gamu Maganoho yee sa'ao, gamu shiima saante tuge sa'ao, gamu sammi yee sa'ao. Tini nugusu ooso Yesuusi ooso dagguti. Wolootu gede saante uyite disa'ino. Kaa'le''e yee huucci'rita Pheexiroosi shiqe hanni anewa higge lai. Anewa higge lai yaa huucci'raahura shiinqa geeshsha hexxo yitari aannoricho. Anewa higge lai eshshi yee muushshi yaanni Pheexiroosiwa hige laino. Anewa birruno worqeno dino. Birruno worqeno dino. Birruno worqeno nookkiro mayiraati atewa hige laeemmo yiikki digate wodanisi giddo. Birrunna worqe anewa dinona nooya kaa eemmohe. Xaano galagale muushshi yiikki digate. Nooya eemmohe. Noosi yaate mittirichi aannori no yaate. Naazireetennihunni Yesuusi su'minni ka'e kawanna ka'e ka'e hari. Yiinosi. Hakkuyi gedensaanni naafichu hakku bashsho hare egennewokkihu kubbaye hara jammari. Beete Maqidese e'eyo wolootu ledo. Wona iso xullote la'uri baalu affusi yaate iso birenku hatte akkawaawera egennaminohu kunnaati. Isooti woleho, isooti woleho yitae ayeti konne hursiu. Pheexiroosi iu hursiti. Pheexiroosi Pheexiroosi yinita tenne kaayyo xaqqa'me Pheexiroosi mayyitina heedhinoonni? Konne naaficha horsinoommori ki'ne tinayi gede ninke dikkinoommona tenne ki'ne masqalaho suttine shitinihu Yesuusi isooti tenne assinohu. Ki'ne mishshinoonniha Maganu mine uurrinsa kincho assi. Gata woluyi dino. Gordo woroonni wolu su'mi dino gatisaahu. Mannaho yinoonni su'mi wolu dino. Gata Yesuusinni callaati yee tenne kaayyo xaqqa'me Pheexiroosi hakko mannira sabbakino yaate. Tenneeti ninke timirte. Protestaantete እምነት ammana ikkito wolootu tenneeti Yesuusi ammantawori timirte. Gata Yesuusinniiti. Phaawuloosi mayyaanno Laati Qorontoosira ontenna tonaa honsete Maganu Yesuusi widoonni ikke tenne alame araaramino yaa. Cubbu Maganunna mannu mereero badooshshe abbino. Cubbu waagi Yesuusi mundeenni kaffalameenna baatameenna Yesuusi mundeesi baate Maganunna mannu mereero noo mittimma galagale haaroonsino yaate. Tenneeti wolootaho sabbankeemmo timirte. Yesuusi buusa ikkino. Buusa ikkino. Manna Maganu ledo xaadisaa buusa ikkino yaate. Isi hoogoommero hexxo dino. Hexxonke sii callu. Matsaaf Qidduusi tamaarsiisawo tenne. Umi Yohaannisi 2:2 ooso'ya cubbo loossinoonte yaa balaxe umi fooliishshuwa loossinoonte. Miteekkitine kayi cubbo loossiniha ikkiro xawaqu noonke. Ninkenna Maganu mereero uurre ninke daafira coyi'raahu xawaqu noonke. Hakkuno Yesuusaati. Hakkuno Yesuusaati. Umi Yohaannisi 4, 9 la'neemmo wote baxilleho yaa mayyaatero, baxilleho yaa dininke Magano banxummo gedeetina Maganu ninke baxinke gedeeti. Balaxe isi baxinanke ninkeno iso banxummo. Dianeeti iso baxa jammaroommohuna baxillu dane giddoyi fuliyo balaxena isi giddonni fuliyo. Hakkoye isi giddoyi fuli baxilleeti ane isiwa qole goshoosheyo. Baxe ayeno giddesi ekkinni isira iso ammanoommo. Isira faarsireemmo. Mannaho baalaho iso kuleemmo mikinaati isi balaxe baxioe daafira. Baxillu ilaminohu dane giddootina isi giddooti. Isi wodani giddooti. Balaxe galeyo. Mito mito wote isira noonke baxilli qiidaa wote Golgoota la'ate hasiisa. Golgoota la'ate. Hakka wote qiidehu galagale iibba. Reyinohu ka'a mito mito wote mannu xiwamiro ilammo darga massiniro woyyannosi danna macciishshoommo. Hakko halaale ikkase dandaanno. Aneno xiwamummoro Sidaamira masse. Gobbasi massinanni wote huraakku manchi. Woyyaasi shiima geeshsha. Baxillu gobba afi'no. Baxillu ilammo dargi Golgootaho. Golgoota la'inanni wote mootichu Golgootaho assiyo'nere la'inanni wote baxilli'ne galagale lubbo afi'no. Na tenne diwe mannaho kulleemmoti. Tini mitto assate hasiissa. Koye badammeemmorichi aana shiimurichi aana yanna gudantenni tenne mitte assitaanke timirte aana uurrine Yesuusi gatisaanchimma woleho kulateeti hasiisaahu yaate. Pastor Mootichu Batte maassirohe dancha gede assiteeti xawisoottonkehu. Konni bayiru baxillinna Yesuusinni gatate bayira kaayyo daafira anninkenna mootichinke maassamo. Ajuujate maxaafa fooliishsho 14 aana konne coye hegere wongeelaati yaanno. Ninkeno ammannoommohu wolehono farci'neemmohu hegere wongeeli bayiru rosi konne ikkinota la'neemmo. Ani addi addi yannara mannootu ledo hasaawate kaayyo afi'reemmo woyte ayyaanaame hedo xa'mo kayiseemmo. Mannu gataahu mayinniiti yitawo xa'mo. Sase doorsha woreemmo. Mite loosuyi, lame loosuyinna ammanatey, sase ammanatey calla. Maalalsiisawo daninni sasenta yaanno manni xaadaae. Kayinnilla Maganu qaali xawo asse kulaahu danchu loosi ayyaanu qullaawi gumi heeshshonke aana noo basesi afi're hee'reenna gato kayinni Yesuusa ammanatey heeshshote mooticha asse adhatey calla ikkitinota Maganu qaali xawise kulaanke. Pastor layinki xa'mo'ya ikkitaahu Yesuusi layinkimeeshshu daa daafira tinino Maganu qaali xawise worawo rosootina konni daafirano xawisattonke kuni hiitto mitto assankera dandawo mittimmate mayi qeecha afi'reyo yaannohano kayisattonke. Mitte sokka noonke yaate. Baaru haa'ne tenne alame ha'neemmoti mitte sokka no. Waannu Yesuusaati. Wona yuummo gede gatisaanchu iso calla ikkinota wolu gatisaanchi nookkita. Tini galagale daasi isi hattee sokka ledo mitte amadantinote yaate. Hakku gatisaanchi Maganunna mannu mereero buusa ikkihu mundeesinni tenne alame woxxihu tenne alame galagale daanno. Masqalu aana sutamihu reyihu waamma qeele fulihu iimira harihu hakku Yesuusi galagale tenne alame daanno. Anino tenne ammaneemmo, atino ku'uno baalunkunni tenne ammanneemmori mitto ikkate hasiisawo tenne hassaawi aana uurrine badooshshinke noo gedee heero hakku gidde dino. Isi addi addi ayineti beetekiristiyaane eaa agurranna mitte beetekiristiyaane eaahu nafa baalare asse ammanaahu mittu gari ikka hoogate dandaanno. Mitte beetekiristiyaane eaari giddo nafa badooshshu heerate dandaanno. Hakkoye badooshshe wore agurre kuni mitto assankera dandaanno. Mootichu Yesuusi galagale tenne uulla daanno. Phaawuloosino ikko hundu ammanaano konne Yesuusi galagale daa Yesuusi daa የተባረከ ተስፋ blessed hope maassantiyo hexxo hexxo wo'mitiyo lowo hexxo no tenne alame aana Yesuusi galagale daanno yaa maassantiyo hexxooti. Digimmitete nayi hee'noyi sammine mulla calla hexxo calla dikkitiyo qaalu yaanno daafira isi umisi dayeemmo yee coyi'riyo daafiraati Yesuusi daanno nayi hee'noommo. Hexxo baala wo'mitaahu hakko wote Yesuusi daannote ikkiyo daafira Yesuusi daa maassantiyo hexxooti. Wole hexxo baala gumulo afidhahu hakka wote ikkiyo daafira. Gamu እንዲያውም አድቨንቲስቶቱ su'mansa assidhe adventistete yaanno su'ma adventistete yine woshshenke Yesuusi daa agadhitaareeti yitine woshshenke yite su'mansa akkata maraxidhiyo yaate. Gamu su'mansa assidhe maraxira hooggo ikkina Yesuusi daanno yitawo timirtenni adventistete ledo mittoho yaate baalunku. Baalunku. Mamano marre tenne tamaarsiisate dandiinanni Yesuusi daanno Kiristoosi ammaniyo manni mereero. Yesuusi daa ammantaakkiri shiimu manni kiristaanaho yitaare heerate dandiitawo. Mamii afidhiyoro diafoommo xiqise. Gamu daye hariyo bire bire dayino yitaari no. No hattoori no. Noona hattoori kayi shiimaho. Hiitto ikke daanno? Hawaariyaatete looso mittenna tonaa mitte la'neemmote tonnete jammarre la'neemmote Yesuusi amaare mitteenni ofolte noowa cufamino mine giddo Yesuusi mereeronsa leellinota la'neemmo. Hakko leelle ayyaanu insa aana dirrihu gedensaanni wolqa afidhe alame baalate Yerusaalamete jammarte Yihudaho Samaariyaho hakkuyi gedensaanni alame baalate isira farcidhaare ikkitaata kulinsahu gedensaanni illensa la'anna iima hige hariwota la'ne. Iima hige haranna insa koye illensa togo assite kayisse la'a harayi nooha Yesuusa. Hexxo mudhite la'a yaate. Baxxaahu duuchare agurte harunsitinohu Yesuusi baxxensawi harawote wodaninsa hiitto matihoro laate dandiino. Yesuusi hakka hige ale hige hari wote lame sokkaanosi ledo no guraanna qiniiteehu. Mayyitunsa ki'ne Galiilu manni mayiraati iima higgine la'inanni uurritinoonni? Kuni baattotenni iimira hige harihu Yesuusi haranna la'inihu gede daanna no. Hatto ikke daanna la'ini. Hatto yaa mayyaate? Haranna ille'ne la'inihu gede ille'ne la'inanna hari gede ille'ne la'inanna daanno. Dimaaxame daannona ille'ne la'inanna daanno. Daanno wote baalu la'annasi daanno yaate. Maatewoosi lemiina shoole lemiina leesenna lemiina lamalate mootichu Yesuusi mayyi Yesuusi dayino kuna ko'o barahaho no yini'nero halaaleho ikka isine iso la'ate hadhinoonte hatto ikke didaanno isina holge maaxame no yineennano holgira hadhinoonte dayinokka do yitine isida banqo arrishsho fultaawi ka'e arrishsho e'aa widoonni leeltawo gede baalaho leeltawo gede isida hattoote mannu baalu la'annasiiti daanno ikkina maaxame didaanno. Yirgaalamete leelleho Yesuusi dee'ni. Addis Ababaho Yesuusi leelleho yiniro dee'ni dee'ni. Dileellaho Yesuusi. Hatti gowwimmate. Cuukkote leelleho dee'ni dee'ni. Dileellaho Yesuusi hakko. Mannu baala ille baala la'annasiiti daannohu. Yesuusi hattooti yaanno. Ajuujate maxaafa mitte fooliishsho mittenna kiiro lamala la'iniro ille baala la'aosiya. Ille baala la'aasi qassusiri nafa la'ao ya. La'e wi'litao. Qassusiri nafa la'ao. Baalu ille la'ao. Cubbaataamu illeno la'ao. Keeraanchu illeno la'ao. Baalu ille alamete manni baali ille la'annasiiti daanno. Baalu mitteenni hisse la'ao. Hattee isooti afinohu Yesuusaati afinohu. Ge tenne arrishsho gede dimaaxame daanno. Kiirre tunqannikki sokkaano ledo mitteenniiti daanno. Baatto baala noowa qecetaho isi daanno. Baatto qecassanni. Ditaaga daye gede harrichu aana ofolle didaanno. Sokkaanote doyissame. Kiirre tunqannikki sokkaano ledo mitteenniiti daanno. Xurumba ufuunfanna dayino dayino Yesuusi yine xurumba ufuunfanna. Ki'ne waammate giddo goxxinoonniri ka'e yine yee woshshawo dayihu gedensaani yaate. Na daanno Yesuusi yineemmoti hedo calla dikkino umisi yino daafira. Wodani'ne masoonke umi Yohaannisi tonaa shoole Yohaannisi wongeela tonaa shoolenna mittete sase degiyala. Wodani'ne masoonke be'e yoonke. Maganuyi ammanne ane yino ammanne. Anni'yawa lowo dargi no. Ani hareemmo hare darga qixxeesseemmo'ne. Darga qixxeessummohu gedensaanni galagale dayemmo ani noommowano haare hareemmo'ne. Xawiseen. Kunniraati Yesuusi daanno yine ammanneemmo. Xa daannota baalu ammanneemmona daanno yine ammana calla dikkitino. Daafira assineemmoti qixxaawa maati? Maatewoosi wongeela lemiina ontenna mittete tonaa sasu geeshsha nooha la'neemmote tonne seemo daafira xaafameworichi. Onte seemo gowwuulleho, onte busulla. Mushurru daanno yineenna sargete uddidhe sarge ikkitaa barra ikkino daafira Yesuusa agartaareeti yaate. Mushurru daanno yineenna agartaa. Hakkiichinni la'neemmote onte qixxaabbe caabbichinsa aana caabbichinsa giddo zayite woyim nadaaje wonshidhe laamba caabbichu giddo wonshidhe busullu yaate. Uri kayinni qixxaabbukkinni caabbichinsa giddo zayite nookki agartino. Xa kuni Maganu Yesuusi daannete agartaareeti tonnunku kunni lawishshi tonnunku beetekiristaanete giddooti noo tonnunku Yesuusi daanno yite Yesuusi daa agadhitaareeti tonnunku seenneho tonnu labbaaha dafiyooreeti matsaafu dingiliya daffiriyooreeti noonsa badooshshe danfayi baalunku mitto baalunku beetekiristaanete giddooti noo qixxaawiyohuno beetekiristaanete no qixxaawiyohuno qixxaawiyokkihuno beetekiristaanete no qixxaawiyohuno Yesuusi daanno Yesuusi daanno Yesuusi daanno yaanni no qixxaawiyokkihuno Yesuusi daanno Yesuusi daanno yaanni no yaanni. Macarashaho keeshshita shiima geeshshanni keeshshiona gonxete tonnunku goxxiyo baalunku goxxiyowe goxate wote baalunku goxxiyo lemina ontikki fooliishshonna ontete la badooshshu noohu maati gamu qixxaabbe goxxiyo gamu qixxaabbukki kuna dayewe yini wote qixxaabbiyori caabbichonsa xawisidhe ku'uri ka'u wote caabbichinsa dixawaahu laamba beekkenketiyo dee'ni dibeenkeemmo zayite yaanno maxaafu gaari dibeenkeemmo zayite ayyaanu Maganu ayyaana ya Maganu ayyaani ira beehanno adikke Maganu umisi yaanno kunnira Yesuusi daanno baalunku hatte ammanneemmo qixxaambe caabbichinkera zayite wonshi'ne tenne alamera ba'aorira no gattaorira no ammanteorirano ammanteokkirano konne duduwo dudumbayi keeshshate hasiisawo. Paaster Mootichu Basse Maassirohe dancha gede assite xawissayi noottonkehu kuni baalu halaali Maganu qaali giddo xawe noohu ammanate rosuyi Maganu qaali rosinni mitto assankera hasiisaota Maganu qaali aana la'nayi hee'noommo yaate. Suffe xa noo xa'mubba heedhaae xa nooe xa'mo Yesuusi xa gorduho noo meqdese giddo Maganu mini giddo soqqanshote aana noota noo Maganu qaali kulaankena hanni konne roso Maganu qaali hanna hakkuno hiitto mitto assankera hasiisaaro xaano xawisattonke. Yesuusi masqalu aana sutame waamame waamma qeele fule imira hari wote loosisi goofiyo yaa dikkiyo goofiyote uulla aani loososilla goofiyohu loosisi goofiyo yinayihu isinni gattiyori gordo marte qixxeessinoonni sata gobbansa ragidhuhu gedensaanni loosu goofiyo yinayihu tenne uulla aani loosi callu goofamiyo yaate hakkuyi gedensaanni tenne uulla aana noo loososi gude iima noowaati looso jammariyo. Matsaaf qidusete la'neemmo wote Israeelete oosora Zetsaati lemiina ontenna settete aana beete meqdese loosse ani ki'ne mereero galeemmona yino. Hiitto assite loossaaro hatti insa loossa beete meqdese hiittoota ikkitaarono isooti kuleyonsa. Matsaafu yaannohu iima noo beete meqdese gedeeta ikkitawo gede. Iima noo beete meqdese qiddist yinanni darga afidhino keeraancho xalalate yinanni darga no xalallate xalalaati yinanni darga no lame kifile afidhino. Qiddist qiddusaanna qiddus. Qiddus yaannoha xalalaho yinummoro xalala dargaati yinummoro qiddiste qiddusaani yinanniha xalalate xalalaati yaate dandiineemmo. Xalalaati yaate dandiineemmo. Hakku ane tirooti. Ki'ne qiddistinna qiddiste qiddusaani yaannoha afidhini gede tirate dandiitinanni yaate. Hoolinna most holy. Israeelete beete meqdese lame kifile afidhinote yaate. Umiidi darga barru tuqaati kakkalo shiqishshawo goco gorrinanni. barru tuqaati magansi'nayihu. Te'ee layinki kifile ቅድስተ ቅዱሳን kayinni qeesootu alaqichi callu eao hakkuno eahu diru mitte hige callaati. Waanu xa timirtenke hakko ikkiteyookki daafira hakko lowo yanna digudeemmo. Xa waanu yaate hasiroommohu tenne alame aanano beete maqdaseno tenne alame aanano beete maqdase iimite gede assineenniti loonsoonnihu. Iimiti Yesuusi Maganu umisi loosiyote uullate kayinni mannu loosiyona kayi dizayine waannu assine loonsayi gara kulehu Maganu umisiiti yaate. Tini uulla beete maqdase marichooti tamaarrayi hakkunni Yesuusi gatate Yesuusi manna gatisate fushshiyo hedooti la'nayihu yaate. Gocu Yesuusiwa gorrinayi goci Yesuusa leellishawo. Mannu looso mannu cubbo loosaa wote cubbo afi'nokkiha shiinqicco mittu diri gerecho abbine seekkine la'nihu gedensaanni ille ballicha dabbinayi macca taeyoha woy lekka naaficha dabbinayi seekkine la'nihu gedensaanni anga worre mannuwiinni cubbu hakko gocira saeenna goco hakkoye gorrinayi yaate. Hakku goci Yesuusiwa qole leellishawo. Albira Maganu gerechi manna gatisannohu daannota leellishawo hakku yaate Bulu Kidaanete gerechi. Uulla beete maqdase giddo assinanni wote hakkuyi gedensaanni tini beete maqdase Muse waro loonsiti mittowa uurritewota dikkitino. Israeelete ooso doogote aana noo daafira dunkaanu gedeete xaanxe harrichu aana hogombe haa'ne ha'nayite dunke. Mittowa marte fooliishshidhaa wote hakko dunkaanu uurraa yaate. Agana ofolturo diro ofolturo hadhaa wote doogote aana beete maqidese no. Macarrashaho umi ነገስቲ ontenna settete la'neemmo wote Salamooni beete maqidese faayya beete maqidese dargu darga hadhaata ikkitukkinni uurriteyo beete maqidese alamete aana maala'linayi beete maqidese uurriteyota la'nayi yaate. Hatti beete maqidese iimi beete maqidese gedeete giddose na mootichu Yesuusi tenne alame looso gudihu gedensaanni iimira iima noo beete maqdaseeti hariyo. Hatte beete maqdase giddooti Maganu heerawo. Isi heerawo dargaati. Yesuusi kawii hariyote hakkiichiraati hariyo. Hare loososi jammareyo. Qiddist yinanni umi beete maqdase umi beete maqdase umi kifile giddo gedensaanni layinki kifile eeo yaate. Na hakkooti noohu Yesuusi ninke qeesichaati kaahinichaho ninke qeesichaati ninke daafira uurrannoho ammalaajete yineemmohu dimullaati matsaafu yaanno daafiraati. Ibraayani matsaafa ምዕራፍ sette fooliishsho settenna kiiro lee la'iniro hattee iimiidi beete maqdese woyyiteyo beete maqdeseeti. Woyyiteyo beete maqdeseeti. Hiitteenni tenne uullate mittiricho woyyo yinayihu wote wolirichi no yaate. Taashine la'noonni. Kunni kuni woyya. Tenne uullate beete maqdesenni woyyiteyota. Uullate noo agelgilotenni woyyiteyota. Iimiiditi yaate. Uullate beete maqdese mannu looseyote iimiidi Maganu looseyote. Uullate aana noo qeesichi mannaho iima noohu kayinni Yesuusaati. Maala uddireyo Maganu beettooti. Uullate beete maqdesera cubbo loonsiro gerecho abbineeti gorrinannihu Cubbo loonsi kiiro gerecho abbate hasiisawo. Tonne hige lemo hige cubbo loosittoro cubbikkira ikkiyote gerechu daanno yaate. Baaru tuqa gereewu gorramawo. Iima kayi mitte hige calla Yesuusi mundeesinniiti iimi beete woyyiteyote yaanno. Beete meqdeseno woyyiteyote hakko iima Yesuusi agelgilooteno tenne woyyiteyote yaanno. Hakko mare loote. Lamala fooliishsho lamalanna lemiina onte la'niro insara insa daafira coyi'rate yaa hegerera heeshshote hee'ranno. Kunni daafira isinni Maganunniwa daggaare baala gatisate dandaanno. Isi widoonni qeesichinsa kaahinichinsa Yesuusi widoonni higge Maganunniwa daggaare baala baala gatisate dandaanno. Ateno aneno hiittoo cubbaataamono ikki xuroottuwano ikki cubbokki Yesuusira kulte agintabbe Yesuusiwa dayittoro isiwa daggare baala gatisate dandaanno. Yesuusi widoonni higge daggare baala gatisate dandaanno. እንዲያም mayyaanno Yesuusi widoonni higge Maganunniwa daggaare baala gatisate lubbote heerawo yaa Yesuusi ikkiwote ikkiwote hakko heerawo na gumuloho kayinni ikkiwote hakko deerawo kayinni ichi heeraakkihu barru no yaa xa qeesicha yaati Yesuusi daanya ikke daannooti faradaaha nugusa ikke daannooti qeesichu danosi wore agure nugusu uddano uddire daannooti ራእይ መጽሐፍ giddo ተፈጸመ። keeraanchuno keeraa'mo cubbaataamuno cubbaataa'mo hatto yaa mayyaate cubbaataamu keeraancho ikkaakkihu keeraanchuno cubbaataamo ikkaakki bari daanno yaate Yesuusi beete maqdesete fulihu gedensaanni goofi yaate maari eneenna maaro dino hakkuyi gedensaanni Maganu albaanni uurrineemmo barru daanno xa techo dile no kaayyo no Maganu Yesuusi ninke kaahinicha ikke ninke qeesicha ikke noo daafira iima isi widoonni hinge Maganunniwa shiqate dandiine. Gedensa kayinni barru goofiyanna tenne alame daanno wote ikkiyo goofi yee qeesimmate agure nugusa ikke tenne alame aana faradate daanno wote maarote waalchi cufaminoho yaate. Cubbaataamuno keeraancho ikkate dandaanno keeraanchuno cubbaataamo ikkate dandaanno mannu iddile goofu yaate. Tenneno roortawo beete ክርስቲያንና ikkito lowo ክርስቲያኒ Yesuusi iima ammaalaaje ikkiyota beete maqdese iima noota iimi beete maqdese tenne woyyitiyota ikkitiyota xa Yesuusi Maganunna mannu mereero uurre ammaalaaje ikkiyota hattee gude galagale daannota baalu ammanneemmo yaate. Ammantaakkirino gamu Yesuusi ammalaaje dikkiyo daalino Yesuusi kayi ammalaaje ikkiyota laate Ibraawuyaani ምዕራፍ sette fooliishsho yaate kiiro lee honsikki fooliishsho tonaa mittenna tonaa lame umi Yohaannisi mitte honse umi Yohaannisi lamenna lame konne baala la'nanni wote Yesuusi iimiidi beete maqdese giddo ninke qeesicha ammalaaje ikke noota kulaanke yaate. Paaster Mootichu Batte Maassirohe Maganu qaale dancha gede xiinxallinanni hee'noommohu baxantino roduuwa macciishshaanonkenna daa''ataanonke kuni xa hasaambeemmo qaali Maganu qaali giddo noo coyeeti. Hakkuyinni mitto ikkano lowo geeshsha hasiissawota xinta ikkitewo Maganu qaali rosubba ikkitewota la'neemmo. Mootichu tenne baala kaayyawa Maassaminoha ikko. Paaster lame xa'mooti xagattaeti hattono Maganu qaale Maganu qaali giddo xinta ikkitewo rosubba lame kayinseemmo yaate. Umihu Sambatu daafiraati. Hanni Maganu qaali konni rosi aana mayyaannoro haaru gondoori giddono Sambatu base mamaatiro hiitto assine la'nammora hasiisaaronna kurino hiitto asse Maganu ooso mitto assara dandaannoro xawisattonke. Eshi yannanke adhino daafira 9 daqiiqa haransate ho'naaleemmo. Wona xaa geya la'nummo timirte baala wole beete kiristiyaannano baala ameen yitanna sabbakate dandiinayi. Baalu ammanneemmo yaate. Gatisaanchu Yesuusa calla ikkiyota, Gatisaanchu Yesuusi galagale tenne alame daannota, xa iima noota beete maqidasete noota na beete maqidasete looso gudihu gedensaanni galagale daannota baalu roortiyori ammantawo yaate. Xa xa la'neemmoti kayi sambataho yineemmori ammantaari no mite mite beete kiristiyaannara roortiyori kayinni tenne aana ninke ledo xa ninke xa ani yeemmote baala diammantawo yaate. Xa beete kiristiyaane ammantanna diammantawo yaa ikkikkinni maxaafu mayyaanno yaannoha kulate wo'naaleemmo. Sambata la'neemmohu gana kalaqamahooti Edeni gannatete giddooti. Layinki fooliishsho aanaati Zefixireti maxaafi. Maganu tenne alame kalaqe lewu barri kalaqe lamalki barra marcho assirooti la'neemmo. Layinki fooliishsho Zefixireti maxaafa kiiro 1 3 geya nooha la'neemmote Maganu loonso looso baala lewu barri gudi lamalki barra Maganu lamalki barra fooliishshiri hakkoye barra maassiri xalalshi yaanno. Baarakau qaddasau arafebbet. Maganu xalashshioro Maganu maassirioro mittu maassamo barri no yaate. Barru baalu mittona mittu baxxeyo barri no yaate. Lamalki barra yee hakkoye barra xawise kulawo maxaafu. Tenne alame Maganu kalaqiyo umi barra gordonna gobba kalaqi yinayi hasaambanna ameen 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 yinayi ha'nummoro Maganu gordonna gobba kalaqiyo yee tsaafi maxaafi xaano lamalki barra fooliishshi'no yaannohu iso yinohu iso ikkiyo daafira hakko iillineemmote ameen yineemmokki mikinaati dihee'ranno. Maricho assi lamalki barra fooliishshiri, lamalki barra maassiri, xalashshi. Hatto yaa mayyaate? Wolu barri baxxeyoha iso calla guwisi'nayi barra ikkawo gede qeddeso qeddeso yaanno qaali badeyooho yaate. Konnira gana cubbu eikki Sambatu Ayihudanniho yite tamaarsiissanni noona Ayihudete anna ikkihu Abiraam gana kalaqamikki ilamikki gana gannatete giddo Maganu lamalki barra maassiriyo yaanno ala'ne. Hakkuyi gedensaanni Israeelete ooso 750 diro borojjimmate keeshshite Maganu anganni jawaatteyo anga borojjimmate fushshiteennansa hadha heedheenna doogote Maganu Musera Siinu ilaali aana 10 hajajo uyi wote hattee 10 hajajo giddo 4 Sambata. Sambatu barra qaagi. Sambatu barra qaagi. Habbiyo yaate Israeelete borojjimmate noo waro Gibitsete noo waro Israeele Gibitsootu Magano daffeyoreeti Sambata daffeyoreeti. Konnira insa borojjimmate noo daafira Sambata habbe keeshshiteyo qaagi. Maganu lewu barri alame tenne kalaqihu gedensaanni lamalki barra fooliishshiriyona atino ate mine noo baali borojjichikki miyawu labbaahu saadakki baala fooliishshidhe yee kuliyo yaate. Wole Magano magansidhooti, siilete sagaddooti, Maganu su'ma kaphu woshshinooti. Yiihu gedensaanni 4 Sambatu calla mereeri fule gataa mikinaat dino. Tonne hajajo Maganunniti hegerera heedhaata ikkituro sambatunniti hakko hegerera heedhaate yaate. Hizqeeli maxaafa la'neemmote fooliishsho lemoo tonaa lame xaano kiiro lemoo la'neemmote sambatu Maganunna mannu mereero ane sambati'ya malaate hoo yaate. Mootichu Yesuusi dishaariyo ya sambata dishaariyo. Maatiyoosi 9 12 15 geya nooha la'neemmote ani higgeenna nabiyate soorrammora dawommoha lawoonke'ne. Ani higgeenna nabiyate ta gumulo iillishammora wonshammora dawommokkina hakkoye gatisammora didawommo. Yihu gedensaanni higgete shiimicco mitticho naxiwe nafa tini alame sa'ao geeshsha dide'ao. Shiinqicco nafa sa'eo yite ammantaari wolehono tamaarsiissaari Maganu mangistera maa'nuulleho shiimiidireeti. Teo uullanna gorduna gobba disa'ino. Gorduna gobba nafa sa'uro disa'ao Maganu higge yee Yesuusi xawise kuli. Ani dawoommori higge shaarammoraati. Phaawuloosi wole tamaareno Sambatu barra gamba yite Magano galattuta la'neemmo. Luqaasi 4:12 la'neemmote rosisi gede Sambatu barra beete maqdase hari mukuraabe hari maxaafa uyiteennasi Isayaasi maxaafa nabbawi yaanno. Rosisi gede Yesuusaati. Rosisi gede yaa Yesuusi umisi beetekiristaane Sambatu barra hara rososiiti yaate. Tenne gedensaanni hattee harunsite hawaariyaateno hattee assitanna la'neemmo. Hawaariyaatete looso 14 la'neemmote Phaawuloosino beetekiristaane Sambatu barra hara roso assiriyoota. 13 4 hawaariyaatete looso la'neemmote 12 13 la'neemmote lowo xiqisa la'neemmote Maganu manni roso assire hakkuyi gedensaanni Sambatu barra beete maqdase hara keeshshiyotaati la'neemmohu. Tenne aana mitto ikkate hoogate dandiineemmo, gin maxaafu yaannohu tenneeti. Paaster Mootichu Batse maassirohe, kuni Maganu qaali xawise kulaahu Sambatuno ammanaano mitto assate lowo base noosiha ikkinota la'neemmo. Halaale coyi'rate fooliishshi'ne Maganu manni mittu mittu ledo hakkuyinnino sae mannu Maganu ledo ge'e yanna adhawo barri lowo geeshsha maassaminohanna mittimmateno lowo kaa'lo afi'rinoha ikkinota la'neemmo. Goofimarchu xa'mo'ya ikkitaahu reyino manni daafira hattono ka''ate daafira Maganu qaali mayyaanno? Hakkuno mitto ikkate Maganu mannira maati heedhawosi irko? Tenneno xawisattonke Paaster. Matsaafu reyotenna reyote ka''ate daafira mayyaannoro ontu daqiiqi giddo kula qallaale dikkitino. Tini timirte umise mitto barra afidhate mitte saate ajayi hose. Ontenti xa'mo xa'mittoeti onte saate hasidhaate ana kayi mitte saateetilla nooeti. Konnira hananse coyi'rate hasireemmona matsaafu mayyaanno Maganu manna bushshuyi kayi baattotenni bushsha kayise bushshuyi kalaqino yaate. Hakkuyi gedensaanni bushshuyi kalaqihu gedensaanni bushshuyi kalaqamino manchira umisi foole uyinosita la'neemmo. Foole uyisihu gedensaanni manchu lubbo afi'noha ikkino yaate. Xa lubbote yinannihu ayeeti? Mancho umosiiti. Lamurichi mitte ikkawoteeti lubbote yinannihu. Maganu uyi foolinna maalaho yineemmohu bushshu kalaqamihu lamunku mitteenni heedhaa wote manchu no yaate. Lamunku mimmituyi baxxitaa wote reeshshaho yinanni. Reeshshaho yaa mittore afi'nore dikkino laate. Fooluno callisi afi'nori dino, callisi hee'rate didandaannoho. Maalu kuni bushshuno callisi hee'rate didandaannoho. Mittee noo wote kayinni lubbo afi'no hiyaaw nefsi yallehu hone lubbo afi'noha ikkino. Haranchunni lamunku baxxaawoteeti manchu reyi yinanni. Maxaafu Qidduuse kultaankeeti. Maganu uyino foolinna maalu lamunku baxxaawote reyi yinannihu hakkawoteeti yaate. Maxaafu Qidduuse kultaanke gede reyannokkihu ayino dino. Magano calla agurranna mancho ikke reyannokkihu ayino dino yaate. Andeኛ umi Ximootewoosi 2:12 callisi reyannokkihu Maganoholla yaa ብቻውን የማይሞት Magano calla agurranna baalu reyannoho yaa. Maxaafu Qidduuse Yaaqoobi 4:14 la'nummoro manchuyti heeshshosi xa leelle ba'ao maatina daho xeeza na xa leelle ba'ao loji loja affine egentinoonni hadhinayi wote soodo wona hadhini wote noo loji tenne higginayi wote dino hatto mannuyti heeshsho lojahowe xa leellite ba'aatewe mannuyti lubbote yee kulaa yaate. Hakku qaalino Yaaqoobi yihuno mannu sa'aaha ikkiyotanna reyannokkihu Magano calla ikkiyotaati. Mannu reyanno wote mittore afi'raari dino reyino wote goxeyohu gedeeti. Hashsha bero hashsha goxe galummo wote goxummo yannayi jammare soodo kaummo geeshsha ikkiyore mittore ane qaageemmori dino. Reyote ikkawono hakkoyeti yaate. Makibibi maxaafa 9 fooliishsho kiiro 14 la'nummoro lubbote noori reyitaana reyitaata affiyona reyiteyoori kayi affaari dino yaa. Lubbote noori reyitaata affiyona reyiteyoori kayi mittoreno daffawo reyiteyoori affaari dino. Baalu insari hawamaawo yaa. Baxillinsano gibbonsano hinaasinsano reyitu gedensaa sai yaate. Mayyaate hakku baxxara didandiitawo, giwantarano didandiitawo, hinaassarano didandiitawo. Reyitu gedensaanni reyu gedensaanni manchuyti baxillisino gibbosino hexxosino baala sa'u yaate. Tenne indaa mayyaanno baattote woroonni ikkaarichi aana baattote woroonni ikkaaricho dafeyo reyino wote. Gordu woroon Gordu woroon gordu woroon likket. Na tenne 12 kiiro aana la'nayi wote 9 fooliishsho yaate Makibibi maxaafa. Ati reyittoro assate dandaattori dino. Waamma eitto gedensaanni assattora dandaattori dinona angakki assate dandiitaare baala xa lubbote heedhe assi. Waammate giddo hedono dino, timirteno dino, egennono dino. Waammate eitto gedensaanni assate dandaattori dino. Xa lubbote noo toote assattora dandaattore baala xa jawaatte assi yaa. Reyitto gedensaanni assattori dino yaa. Daawiti መዝሙረ ዳዊትራ 142 kiiro 4 la'neemmote lubbonsa fultawo reyitaare daafira coyi'ra. Lubbonsa fultawo baatto e'awo hakkuyi gedensaanni insati hedonsa baala nookki gede ikkite gattawo yaate. መዝሙረ ዳዊት 115 kiiro 12 la'neemmote reyiteyoori Magano galatate dandiitawo. Lubbote nooreetilla galattaari. ግን ሐዋርያው ጳውሎስና መጽሐፍ ቅዱስ la'neemmote reyote ka'a noota xawise kulawo yaate. Umi Qorontoosi 15 umi Qorontoosi 15 Ontayina mittete ontayina shoolu geeshsha nooha la'neemmote mittoricho richo maaxammoricho mannu lowo geya lowo manni afinokkiricho maaxammoricho kuleemmo'ne, mistire kuleemmo'ne. Ninke baalunkunni digonxeemmo. Ninke baalunku digonxeemmo. Baalunkunni soorrammeemmo. Goofimarchu xurumbi fuufamawo. Goofimarchu xurumbi fuufamawo wote illete liphonni baalunku soorrammeemmo ya. Kuni fugulaahu maalinke fugodannokkiha uddirawo. Kuni riyaannohu riyaannokkiha uddirawo. Kuni baagehu ba''annokkiha uddirawo. Hakka wote reyo umise qeelamatenni egemmantanno. Reyo qeelamate egemmantawo wote reyo qeelturi reyo qeellekki mama no. Xa reyo qeeltaakkihu dino. Reyo qeeltaakkihu dino. Jajjabba manna koye ejjeettote yineemmore la. Baala qeeltiyore. Ayino waajjitaakkire reyo qeeltiyore. Bareedda, dureeyye, tamaartiyore ayino diwaajjitawo reyo. Waammate aana waammanta la'nayi sa'neemmo. Mitto barra kayinni Yesuusi ammantewori reyo qeeltaahu barru daanno. Reyo umise qeelantawo hakka wote. Yesuusi daanno wote xurumbu fuufamaa wote illete lipho soorrammeemmo yaa. Lubbote hee'neenna dayiro baalu direene hakka wote baalu reyine dagarreemmo baalu direyanno isi daanno wote lubbote heedhaari no. Waammate Yesuusi ammante reeteworino no. Lubbote noori angaanay illete lipho giddo soorrantawo. Kuni fugudawo maali fugodannokkiha uddirawo. Kuni ba'aahu ba'aakkiha reyannohu reyannokkiha uddirawo. Reyo umise qeelantawo. Reyo umise reyitawo yaate hakka wote. Reyo umise reyitawo. Reyo qeelantawo. Hakkuyi gedensaanni saaga waammate worriri waammansa ni fultawo. Haaro fugudannokkiha reyannokki maala uddidhe fultawo yaate. Lubbote noorino soorrante reyoteworino ka'eenna Yesuusi ledo mitteenni iimira hadhawo. Tenneeti maxaafu quduse kultawo. Hakka wote iti reyo qeelantawo. Hakka geeshsha cubbaataamuno keeraanchuno baalu reyanno ree waammate giddooti keeshshaahu goxaawo yaate. Gen keeraanote reyo kaate hexxo afidhinote kaa noote yaate. Tenneeti maxaafu kulaahu. Paaster Mootichu Batte Maastohe lowo geeshsha hagiirsiissawo hedooti Maganu qaaliwiinni beeqqinanni keeshshinoommohu. Baxantinori macciishshaanonkenna daa''ataanonke tenne bayira hexxo daafira konni halaali daafira Maganu addinta maassaminoha ikko. Tewo umo la'noommo hedo gata Yesuusinni calla ikkitinota kaajjishe kultaankete yaate. Halaale coyi'rate ikkiro dirrate hasatto yezemenaat minyoot yaanno maxaafi aana Ellen G. White yinanni borreessaancho togo yite borreessitinota la'neemmo. Yesuusi ninkera ikkara hasiisanno coyi isi aana ikki. Isira ikkara hasiisanno coye ninke afi'neemmo gede yaa. Ninke cubbira yoo isi adhi, isi xalalle ninke adhineemmo gede. Ninke reyo isi reyi, isi heeshsho ninketa ikkitanno gede yaanni sufawo. Baxantinoe roduuwa, tenne bayira soorrira daafira ninkericho adhe isira ikkinohanna dancha ikkinoricho uyinonke daafira Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Gumuleteno ka'u coyi, ka'u hedo reyote daafiraati. Halaale coyi'rate ikkiro baalinke mitto widoonnino ikko wole widoonni mitte yannarano ikko wole yannara tenne reyote haja leyo kibbinummokki digantoommo. Kayinnilla bayiru hagiirri bayiru halaali mittu barri daannota hakkuno Yesuusi galagale daanno barra ikkinotanna hakko barra reyo umise qeelantawota Maganu qaali kulanke. Konni baalu halaali daafira Maganu maassaminoha ikko. Konni halaali aana mitto ikkine dagate Yesuusi baxille farci'rate Maganu kaa'lonke. Daggawo lamalara lowo geeshsha sumuu yiisiissawo taje yaanno birxichinni Maganu qaale xiinxallineemmo. Techo xiinxallonke gudate paasteri Magano galatawonke. Mootichankenna Annanke danikkinni kalaqoottonke daafira galattineemmohe. Kalaqqe dihunoottonke, Beettikki Yesuus Kiristoosi mundeenni woxxoottonke daafira galattineemmohe. Hegere heeshsho oottonke daafira. Xa tenne alame aana hee'neennano ninke ledo nootto daafira qarrinke yannara hagiirrino dadilluyino uwateno ka''ateno ninke ledo nootto daafira qarranke beeqqatto daafira hagiirrenke beeqqatto daafira ate albaanni hawammoommore ikkinoommokki daafira galaxxineemmo. Tenne alame heeshsho sa'aa wote Mootichinke Yesuusi Kiristoosi mundeenni wole heeshsho sa'aokki heeshsho ba'aokki heeshsho qixxeessoottonke daafira galaxxineemmo. Kuni maalinke fugudawote baawote haaro fugudannokkihanna ba'aokki maala ba'aokki heeshsho Yesuusi Kiristoosinni oosokkira qixxeessoottonke daafira galaxxineemmo. Xa tenne alame aana ninkera nate anfammora illenke fante wolootaho nate daafira kullammora woshshoottonke daafira galaxxineemmo. Gatate calla ikkiteyoota. Yesuus Kiristoos galagale tenne uulla aana daannota xa iima ninke daafira loosayi noota tenne sokka reyoteyoori galagalte waamma qeelte fultaata heeshsho mannuyti tenne calla ikkiteyokkita tenne xagge alamete ha'nummowa baala kullayi lubbote qollammora kaa'linke. Ati dagge haarattonke geeshsha ammanate kaajjine uurrineemmo gede ati kaa'linke Mooticha'ya. Cubbonke baala gatona yiinke. Ninke gillenke heeshshora, beetekiristiyaanenkera, gobbankera keeraanchimma aattora huucci'neemmohe Mootichinke Yesuus Kiristoosi su'minni. Amen. Paaster Mootichu maassirohe baxantinoe roduuwa daggawo lamalawa Maganu qaali xiinxallo togoote xaandammo geeshsha Mootichu elto baali'ne ledo ikkito keerunni. Yesus xullicho uurre waalchokki gangananna huurosi macciishshite fanittos eauna ati badde afoottoyya nugusu yita huurosi waalchokki gangananna meegge fanittosi woyisinni gibbenna agure dubbaraygi qachakki meegeday afoottoro anni qaagi Yesuusino ledokki Yesuusino minekki Yesuusino qaekki adne layri heeshshokki layri heeshshokki.